Mi agorwyd drysau Ysgol Cwm Banwy ym mis Medi 2020 a gwell hwyr na hwyrach oedd hi heddiw ar gyfer yr agoriad swyddogol a'r diwrnod yn gyfle i ddathlu pennod newydd yn hanes addysg yn ardaloedd Llangadfan a Llanerfyl. Yn y flwyddyn 2020, mae Ysgol Llanerfyl ac Ysgol Cwm Banwy yn cael eu drysau am y tro ola, ac yna yn mis Medi 2020 dyma Ysgol Cwm Banwy, Ysgol yr Eglwys yng Nghymru, yn cael ei hagor, ond dim ond heddiw dyn ni'n gallu agor yn swyddogol. Mae'r plant wedi bod mor brysur yn cynllunio'r sioe, yn ysgrifennu'r sgript, yn creu y gwisgoedd, y cefndiroedd. Maen nhw wedi gwneud bob peth a pam ddim. Dyn ni angen dathlu y ffaith bod y plant wedi ymrwymo gyda'r sioe yma. A cyn y sioe brynhawn, dyma gyfle i ddod i adnabod rhai o actorion sioe deryn. Helo! Helo! Da chi'n iawn i gyd? Yndan! Wan ta Ela, dwi'n meddwl wrth edrych ar y colir na sgen ti. Mae chdi ydi'r deryn yn y stori? Cywir. Iawn, be di hanes y deryn? Be sy'n digwydd i'r deryn ta? Mae'r deryn yn cwmpo o'r goeden a brifau aden, ac mae deryn anen help, ond does neb am helpu deryn. Ac o edrych ar dy golir di, Mason, dwi'n meddwl mai sgwarnog wyt ti? Ydw. Iawn ta, be sy'n digwydd? Felly mae llwynog ar fy ôl a does gen i ddim amser i helpu'r deryn. Y llyfr da chi wedi greu i gyd fynd efo ddrama. Da chi wedi cael help gan bobl eitha adnabyddus yn neud hwn, do? Gaethon ni help gan Guy Toms i wneud yr sgwennu, a wedyn gaethon ni help gan Cysp i wneud y lluniau gyda ni. Ac yn fan hyn, Nancy, mae logo newydd yr ysgol wan ta. Be di'r stori tu ôl i'r logo? Wel, mae'r afon yn cynrychioli llufo'r dyfodol ddim edrych ar y gorffennol. Mae'r lliwiau yn yr afon yn cynrychioli mae pawb yr un peth, ac mae'r cymylau yn cynrychioli dydy bywyd ddim o hyd yn hael i gyd. Mae yna weithiau pethau drwg yn digwydd. Da ni wedi clywed, Nel, mae Ela fan hyn ydy'r deryn yn y stori. Wan, heb ddeud gormod o'r stori, be sy'n digwydd? Mae'r deryn yn holi am help gan yr anifeiliaid, ond mae pob un yn gwrthod. Yn erbyn y diwedd, mae pawb yn helpu gilydd. Mae'r ardd yma, Catrin, mae'n ardd goffa, ac o gofio y profedigaeth embyd gafoch chi fel teulu, colli dŵr mewn damwain. Mae'r llyfr hefyd ar cofn dan nhw. Mae heddiw yn mynd i ddiwrnod teimladwy eithriadol i chi fel teulu. Yndi mae, ond mae'n diwrnod deimladwy ofnadwy i ni gyd, ond dwi'n gwybod ni iawn fysa Rich wrth i fodd yn gweld yr ardd, gweld plant yn mwynhau a gweld y plant yn perfformio. Da chi wedi rhannu stori o lawenydd, llafynydd a thristwch, ond wir Mae wedi bod yn braf ac yn fraint cael dod yma i'ch canol chi heddiw. Diolch.